Das singen wir auch sehr gerne bei dem Gospel-Gottesdienst hier im Dom oder beim Gottesdienst für Verliebte. Es ist ein wunderschönes, sehr altes Lied, namens Amazing Grace. Amazing Grace, how sweet the sound That saved a wretch like me I once was lost, but now I'm found Was blind, but now I see T'was grace that taught my heart to fail And grace my peace relieved How precious did that grace appear The hour I first believed Through many days Angels, toes and stairs I am already come This grace that taught me safe thus far And grace will lead me home And grace will lead me home And grace will lead me home Vielen Dank.